Nikaze na yambu ngaha kuri ino mboneshakure yacu kandi yanyu imboneshakure imwe ndende igenda ibatohoreza amakuru ibiganiro tugashikiriza kuri biciye kuri uyu muhora w'iyi mboneshakure ya Burundi News kugira ngo amakuru mwene nkayo yose azoje akugera ko wowe uherereye mu makungu ya kure ku mugabane w'abanyamerika ku mugabane w'abanyaburaya ku mugabane wa Aziya wa Afurika mu bihugu nka Kenya, Uganda, Afrique du Sud, Zambia, Mozambique, Malawi, muri ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, uburaruko mu Rwanda, ubuseruko n'ubumanuko muri Tanzania, uburengero muri Congo, muri ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara ya Bujumbura, intara ya Gitega, intara ya Burunga, mu ntara ya Butanyerera no mu ntara ya Buhumuza. Mwese mwafyonda subscribe canke sabone niba mukoresha ururimi rw'igifaransa ugafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri, amakuru ibiganiro bikazoja bihita bigushikira. Amakuru agezweko azindukiye ngaha mu gihugu cacu Burundi, reka tuyatangurire ko mw'ishirahamwe DS Burundi bariko barashikiriza banidoga ko ivyo ubutegetsi bwa Varisito Ndayishimiye bubandanya kwegeka ku bashatse gutembagaza ubutegetsi mu mwaka wa 2015 kahubwo ari urwitwazo canke kubura ivyo bavuga ko amakosha yose ukubura kw'igitoro, ikena ry'isukari, ikena ry'amafaranga y'agaciro, ubutunzi bwononekaye, ivyo vyose ngo barabishira kuri leta ya Varisito Ndayishimiye. Ngo kandi ikindi muri Burundi babandanya kuvuga muri iryo shirahamwe nyene, barabandanya kwerekana ko ngo ubutegetsi bwa CNDD FDD aribwo buriko burata igihugu mu kaga buzana intwaro y'umugambwe umwe, gukumira ivyiyumviro vy'abatavuga kumwe n'uwo mugambwe canke gukumira ivyiyumviro biva mu yindi migambwe, ngo ubutegetsi bugasigara ari ubw'intwaro imwe canke umugambwe umwe, ngo kandi barateye umukono ku masezerano y'Iyarusha akumira canke agaragaza ivyiyumviro ko vyose vy'imigambwe itandukanye vy'abanyagihugu bose ngaha mu gihugu c'Uburundi bitegerezwa kumvwa canke kumvirizwa. Ivyo vyose rero muri Burundi bakaba babona ko Varisito Ndayishimiye n'intwaro ye ngo mu matora aheruka umwaka w'2025 ruheshi kw'igenekerezo rya 5 ngo harimwo ubunyonyezi bwinshi, utunenge twagiwe turashikirizwa kandi bigizwe n'ubutegetsi nyine bwa CNDD FDD mu kwiba amatora. Tuvuye ngaho rero reka tuje mu biriko biravugwa mu bijanye n'itumatumanako, umuhora wa limiteri bari abanyagihugu bawukoresha bariyamiriza ko ata network canke ico bita rezo kirangwa muri uyo muhora. Abanyagihugu boba mu gisagara ca Gitega, ica Bujumbura ngo kugira urungike ubutumwa bwa WhatsApp bushobore kuvaho buri canke bushike iyo uburungitse ngo n'ingorane. Si mu gisagara ca Bujumbura na Gitega, ni igihugu cose. Akandi karorero ni mu Rugombo ca Cibitoke canke Cibitoke ca Rugombo, abanyagihugu batuye muri iyo ntara yahoze ari Cibitoke nabo bakaba bariko baridoga cane ko limiteri nyine itariko iraborohereza. Muri iryo shirahamwe canke uwo muhora bakaba basaba ko ubutegetsi bw'u Burundi bwogekora igenzura bugafatira ibihano uyu muhora ubandanya utwara iciswe nk'amayinite yabo banyagihugu bagura agarinda ahera batayakoresheje ivyo bayaguriye, canke iyo limiteri ikayisubiza aho kugira ngo ibandanye
ibandanye ibaronsa uburyo bashobora kuyakoresha iyo limiteri itayisubije nk'uko biriko biragenda bivugwa. Rero izo ngorane zo mw'itumatumanako zikaba zigoye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Abanyagihugu kandi b'aborozi b'irimizi baridoga ko leta iriko irabatoza ikori ku bitungwa batunze. Aho babijana ku masoko baridoga ko woshikayo ukagurisha canke ntugurishe washoye igitungwa ngo baca bagutoza ikori, ngo kandi iryo kori ngo biraboneka ko uburyo ritozwamwo siko vyategerezwa gutozwa mu mategeko canke mw'itegeko rigenga amakori, ngo nk'uko bivugwa mw'itegeko rigenga amakori mu ngingo yaryo ya 11 igitomora neza ukungene amakori azatozwa ku bitungwa, hoba ku nka, ku bitungwa nyene vyuza, impene, ingurube, intama n'ibindi vyose vyuza ngaha mu gihugu c'Uburundi ukungene amakori agomba gutozwa. Ngo rero iyo bashitse ku masoko aho baba bashoye ivyo bitungwa vyabo ngo amakori aca atozwa bitandukanye nuko bigenwa canke bitegekanwa muri iryo bwirizwa ku ngingo yaryo ya 11. Rero abo banyagihugu bakaba basaba ko leta igomba gusubiramo kandi ikaza irahana abo bose bonona amategeko canke bahonyanga amategeko igihugu kiba cashiriyeko abenegihugu. Tuvuye kuri iyo nkuru, abanyagihugu bumvirije ifatwa rya Komiseri Moise Arakaza batazira nyeganyega barasaba ko yoba mu gihugu c'Uburundi hariho igihano co gupfa, Komiseri Moise Arakaza yokabaye arico gihano ahabwa. Ngo naho yafatanwe itonga ryo kudandaza igitoro ca magendu, ngo nawe yarishe arashe uwitwa Joseph muri komine Kabarore amwagiriza ko atwaye fraude canke magendo. Ngo ivyo rero yakoreye Joseph muri Kabarore ngo nawe nico gihano yokabaye ahabwa kuko ngo vyose birasa. Nawe yarafatiwe muri magendo, uko yafashe Joseph akamugandagura amufatiye muri magendo, ngo nawe yafatiwe muri magendo yokabaye ahabwa igihano co kwicwa. Abanyagihugu baribaza kandi ngo kuva imugina uvuye muri Tanzania ukaza amabanda yose ugashika mu Rumonge, ngo hari abapolisi bari muri ayo mabarabara. Ngo uyu Komiseri Moise Arakaza batazira nyeganyega yahora aca muri ayo mabarabara atwaye igitoro ca fraude. Ngo ni gute abo bapolisi batahora bamubona? Ngabo bapolisi babandanya kuba muri ayo mabarabara ngo nabo barakwiye guhagarikwa bakabazwa imvo Komiseri Moise Arakaza yahora adandaza igitoro ca magendo kandi ahora agitambukana ngaho muri iryo barabara ntafatwe ntahagarikwe. Ngo harimwo agahatse, harimwo ikibazo gikomakomeye cane ku bijanye n'ubutegetsi mbere n'abapolisi barungikwa gukorera muri ayo mabarabara. Ngo ni ingorane kubona komiseri yarajejwe kuba yotuza igitoro ca magendu ari we agifatanwa. Abo banyagihugu bakabandanya bavuga ko kandi ngo ntibitangaje ngo kuko n'umukuru w'inama nshingamateka Geraze Daniel Ndabirabe nawe yarafatanwe igitoro mw'ibido ca magendo nyine ari kunywa ariko aranywa igitoro ku mabido yategerezwa kuja kuri sitasiyo. Ivyo vyose rero birerekana ko harimwo ingorane zikomakomeye cane mu bijanye n'urudandazwa rw'igitoro, urudandazwa rw'isukari, urudandazwa rw'amafaranga y'agaciro akennye ngaha mu gihugu c'Uburundi, kandi ngo ivyo vyose bifitemwo uruhara runini cane n'abajejwe intwaro nk'uko vyibonekeza ko abakomiseri nabo babandanya kugenda bafatirwa muri ivyo muri urwo
urudandazwa runyuze mu kinyabi canke rwo mu kinyabi. Si komiseri Moise arakaza kuko hari n'abandi bakomakomeye cane harimwo nka General Jean Bosco Ndayikengurukiye. Uyu yahora arongoye CNDD FDD abarizwa mw'ibohero rikuru rya Mpimba. Uyu nawe yarinjijwe, yarafashwe, yarahagaritswe uyu General Jean Bosco Ndayikengurukiye. Ndayikengurukiye rero yinjiye ibohero rikuru rya Mpimba kuwa kabiri w'iyi ndwi. Muri iyi ndwi nyine nawe nibwo yahagaritswe, arafatwa, arafungwa. Uko kumuboha rero vyoba vyaraturutse kuki? Amakuru dufise avuga ko yagirizwa urudandazwa rw'amagendo rw'ibitoro. Ntago ari komiseri Moise arakaza, tubibutse ko arakaza afise ipeti rya koroneri mu gipolisi, niyo mvo yitwa komiseri. Bivuze ko rero abajejwe guhagarika urwo rudandazwa ruciye mu kinyabi nibo bariko bararukora gusumvya abenegihugu bato batoye. Jean Bosco Ndayikengurukiye yahoze arongoye umuhari CNDD FDD ku rugamba. Uyu yaragwanye nyine, yari mu bagwanye ku rugamba, ariwe arongoye CNDD FDD, ubwo wari ukiri umuhari ari FDD. Inyuma yo kwiyonkora kuri Leonard Nyangoma, Nyangoma muzi ko ariwe yawutwaye, birakomera, aragenda wuduza. Nyuma rero yaje kwiyonkora kuri Leonard Nyangoma, nawe nyene yahavuye akombogwa, asubirwa na Petero Nkurunziza. Petero Nkurunziza niwe yawutwaye gushika 2005, awuserukira bakaja muri Arusha bagasinyana amasezerano na Buyoya yaratwaye igihugu. Ivyo vyose vyaragiye biba nyine, ariko Leonard Nyangoma niwe asa nkaho yatanguje uyu nyine CNDD FDD. ari umuhari, baragwana bari mw'ishamba, bagwana nyine FDD ari umuhari, bagwana gushika nyine bashitse mu gihugu. Uyu rero General Jean Bosco Ndayikengurukiye akimara gusubirizwa na Petero Nkurunziza umuhisi, hari mu mwaka w'2023. Wibuke ko bashitse mu gihugu mu mwaka w'2005. Muri 2003 rero yaragarutse mu Burundi, we yahise ataha arongora umugambwe Kaze FDD. Muri 2015 General Ndayikengurukiye yariyamirije ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza, hanyuma arahunga igihugu, yarasubiye guhunga. Ikindi yarasubiye kugaruka mu Burundi mu mwaka w'2021. Uyu muhisi Petero Nkurunziza yarahejeje gupfa. Uyu General Jean Bosco Ndayikengurukiye yahavuye agaruka ngaha mu gihugu c'u Burundi. Uyu General Ndayikengurukiye Jean Bosco kandi yararimbye ururirimbo, yaracuranze ururirimbo ruvuga ko amagara mugoye, atakambira Imana ko agowe n'umubiri. Muri urwo ruririmbo benshi muraruzi. Uyu mugabo nyine vyinshi yaragiye agira ngaha mu gihugu c'u Burundi, umuntu yarakomeye, umugenerali, yagwanye muri CNDD FDD. Murumva ko n'umuntu akomeye ahabwa n'ibibanza bikomakomeye cane. Ivyo vyose kuri ubu ngubu rero yaje gufatirwa mu rudandazwa rw'ibitoro rw'amagendo. Biboneka ko abakomeye muri CNDD FDD nibo bariko barakora urwo rudandazwa binyegeje mu
mutaka nyine wa CNDD-FDD ko ariyo ibakingira, ari ntakomwakomwa, ari ntakogwako, bakikika mu kiza bagaca mu kinywabi murantunge bakaja gukora urudandazwa rwa magendu nk'uko amakuru abandanya kugenda abishikiriza. Bakaba bavuga ko rero abo bose bakora urwo rudandazwa bukabaye bahagarikwa, ariko nanone abanyagihugu bakibaza ni gute abanyagihugu bakoze urudandazwa rwa magendu aribo baronsa igihugu ico gitoro, kuko igihugu co kuzana kwinjiza igitoro vyarabayobeye. Mu kubayobera ku masitasiyo atandukanye ico gitoro nta gihari, none n'umunyagihugu yakizanye kugira ngo abandi bakironke bariko baramupfunga, baramufata bakamuhagarika. None Evariste Ndayishimiye arategekanya iki kugira ngo ico gitoro kize abanyagihugu bose bakibone? Niba avuga ko kinyobwa mu buryo bwa magendu yakizanye, nazane vyinshi. None abo babijana kuri magendu nibo bijana bazobura ababibagurira, kuko ku masitasiyo bizoba bihari abanyagihugu bagiye kubinywa canke abashoferi abafise imiduga bagiye kukinywa ku mafaranga makeyi. Abo baja kukinyegeza bazokigarukana ku masitasiyo canke bazokigurisha bakidandarize ku biciro nk'ivyo kuri sitasiyo nyene. Ivyo nivyo bizohava bihagarika ivyo vyose, kuko mu bindi bihugu igitoro kiraboneka, ibitoro ku masitasiyo birahari. None ni gute mu Burundi ivyo bitoro bibura? Evariste Ndayishimiye we n'umukenyezi we bivugwa ko aribo bafise ukuboko, uruhara rukomakomeye, uruhara runini muri urwo rudandazwa rw'igitoro, mu kubuza abo bose abandi bashobora kuzana no kwinjiza ico gitoro. Kandi biboneka ko Evariste Ndayishimiye n'umukenyezi wiwe batihagije canke badafise ubushobozi bwo kwinjiza no guhaza isoko ry'igitoro ngaha mu gihugu c'u Burundi. Abandi nabo bakavuga ko ari politike, imigambi mibi ituma igitoro, isukare, n'ibindi ifaranga ry'agaciro bitaboneka ngaha mu gihugu c'u Burundi, bikozwe n'ubu butegetsi nyine bwa CNDD-FDD nk'uko bibandanya kugenda vyibonekeza ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Ibikorwa vyose bigirwamwo uruhara rukomeye n'abo bategetsi ba CNDD-FDD. Biboneka ko ahubwo ico baba barondera ni ukwigwizako itunga, kugwizako imiryango yabo, itunga ry'igihugu rikaja mu kagwi, cane cane akagwi k'abantu biswe abajenero kandi bo muri CNDD-FDD, abahoze muri ex-FAB ku bwa Buyoya. Abo nta bibanza bikomakomeye bafise, nta nubwo itunga ry'igihugu ribagerako. Biboneka ko rero abajenero bahoze bagwana muri FDD, muri CNDD-FDD nyene, nibo baronka iryo tunga ryose rikaja mu mifuko yabo. Mwarumvirije inama yabereye i Gitega iwabo wa General Major Evariste Ndayishimiye. Yarakoranije abajenero bose bo muri CNDD-FDD, baragize inama yaramaze iminsi 2 yose atawutahiwe, bose bari ngaho kwa General Evariste Ndayishimiye bari mu nama. Iyo nama bivugwa ko rero bigiyemwo vyinshi cane, ukungene bazogabangana amasoko, ukungene bazohabwa ibibanza bikomakomeye cane, kandi ivyo bibanza bikaba bifitaniye naho bihwaniye n'itunga ry'igihugu. Mwarabonye ko intara zifise ubutare zarahawe nyine bajya abajenerali, ubu nibo bariko barazicungera. Mu bisata bijanye n'ubutare barashizeyo canke bararungitseyo abajenero bo muri CNDD-FDD, ubu nibo bariko baracunga, nibo baribo barimba, nibo biraboneka ko ubutare bw'igihugu buzoja mu kagwi kamwe k'abajenero.
ako kagwi ayo mabwirizwa bakaba barayahawe nyine canke barayavanye muri iyo nama y'ukungene bavuze bazoja barahabwa ivyo bibanza. Mwarabonye ko Generali Gabriel Nizigama nawe yagarukanwe mu kagwi yaransubiye guhabwa ikibanza. Uwundi nawe muzobona ni Generali Etienne Ntakarutimana batazira Steve, nawe muzomubona agaruka muri ako kagwi. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikira wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke ugafyonda sabone niba ukoresha ururimi rw'igifaransa. Nibo nta handitse follow fyondako canke suivre fyondako. Amakuru rero ibiganiro twari twabatohoreje bibaye birahagarariye ngaha, kandi tukaba tubikebanuye amakuru yacu nakagaruka nagahwane.